Kwrak salni simi Tripura People Front eba TPF ni mothani saklaijak sal 17 ni CAA no kebengwi kha dumungni tang bwtang chengwi rijakha. Sodorni Borokathal, Simna Chomoni amchaio him botok tei bachawi khorang khailaimani tang bwtangni bisingtwi chengjakha joto mothani adongrokni manjakmung bai. Phiyaba sal kwbangma swkangno Sidai thanao kha dumungni panda khaina bagwi koimung bwlai yapharjago bo. Panda khainani gosimung rwjakyani bagwi belai kha dujakmani kokbo salaikha borok. Phiyaba CAA no twiwi kendro hapangni phaising kha dulaimani khorangbo tisalaikha borok. Puila khe TPF ayuk thung, borok dopha long live. TPF! Kaisa khorang mata nasu sikonya. TPF! Borok dopha! PK madam! PK madam! Bangladeshi! Bangladeshi! Khorang amar! All oppose! All oppose! All oppose! NRC! All oppose! All oppose! Bangladeshi! Hambai, hwnkhe phaidi chwng haino hai kok khwnama bwkhak thanglai phinai. Tamo chini bwskango kok narwnai, chini kwbang. Leader kwbwi achaijak, jephru dophani kaisa kaisa leader achaio. Aphuru dopha rok jogani sen sao takhuk tei bukhuk song. Tini chini ganao, ani ganao bachajak, dophani bagwi choba khainai hwnwi bachajak, borok gwnang Patal Kanya Jamatia, chwng tabuk yoknani yoknai. Aboni bagwino chini dophani ostitto rokhani bagwi Tripura ha simi bo choba khaliya. Tripura ha, North East, National, International jorate chini ostitto rokhani bagwi choba khai tongo takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng kirithai kwrwi, chwng uanathai kwrwi, borok jeswk chini bagwi bui hamya tongthung, chwng uanaya chini manthaino chwng segwi se nanai takhuk tei bukhuk song. Chini manthaino chwng phiyokya, borok jeswk phano chwngno minority khaiwi sokomnani porojak swnamthung, abo chini bagwi teibo se itihas kwchwng hujagwi phaio takhuk tei bukhuk song. Chini itihas kwthang tongsak, chini dopha kwthang tongnai, chini itihas kwthang tongsak, chini ha, chini yago tongnai takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi uanathai kwrwi, kirithai kwrwi, tinini choba successful, tinini protest rally successful. Bahai khe ang kisa sanai. Chini Tripura o 27 tarikho thana o application khakya. Application khaimani yagulo borok chwngno permission bo rina bo saya, riya bo saya. Just miyani horo khe chwngno sakha, norok permission maliya, norok khaina khe khaimano, khaya khe khaya, mane chini officer bai chwng norok permission riliya. Norok khaina khe norok ni muchung twi khlai thani hinwi sao. Ang uansukha, chini choba mono chwng successful khlai. Bai khe hani bwsano permission rijakya, hani bwsano time table rijakya, norokni muchungtwi norok khlai thangwi full day sitini mansu chwng takhuk tei bukhuk song. 3 ghonta samno jagao chwng tini full day khai thangmani takhuk tei bukhuk song. Ta uanadi, mono tinini protest rally ni successful. Yang kwrak salni TPF mothani phaisingtwi kha dumungni tang bwtangno chengserwi rijakmani salono sarikni sanja jorao Mandai amchaio bo haino khaijakha CAA no kebengwi tei Tripura hasteo NRC no samungo phwnangnani sanwi homchang twi him botok khailaimani tang bwtang. Kwrak salni sanjao kendroni BJP hapangno CAA no mwthaknani tei NRC hasteo samung phwnangdi hinwi homchang twi laiwi amchaini mothani adongrok him botok khailaikha. Tripura में एनआरसी चाहिए। चाहिए, चाहिए। We oppose. CAA. We want justice. We oppose. CAA. We oppose CAA. Chwng mosa misil khaimani hingkhe abo chwng sangbadik sommelon khlaiwi saklaibo rwjak. 29 tarik chwng sangbadik sommelon khlaiwi chwng press meet khlai saklai rwjak. Chwng 31 tarik tinini sidin 16 tarik jora chini o mosa misil cholinai. Tamoni bagwi mosa misil o chini rally, chwng protest rally chwng khlailai tongo. Tinini sidin start wngwi tongo. Chwng 18 tarik Delhi movement bo chwng Delhi Jantar Mantar o achukjaknai. Oboni bagwi chwng tini 2019 bisino chwng je chini bororok dukhu manwi tongmani, obono chwng kha bai khuk bai chwng lamsogwi naharwi maya. Tamoni bagwi hwnkhe chini Tiprasa rok omo swk kai chwng bidesi rok bai sason suson khaijakmani bagwi chwng tini borokno chwng chini bwkha kosom bai chwng chati mwswngwi chwng tini 2019 no chwng bidai rwo. Tai chwng phainai bisi 2020 no chwng obono chwng obo hai kheno chwng gathering khlaiwi chwng protest rally, chwng protest chwng kotor kotor khlainani bagwi chwng prostut namani oboni mul uddesyo. Nini mung khe? Ani mung Ranjit Debbarma, ang Central Committee ni adong. Bo jaga ni simi bo jaga ni simi rally khaikhe? Bo jaga ni simi bo jaga porjonto rally khaikhe? Chwng stadium math ni simi chwng tini Mandai bazar khlaiwi, chwng tini hospital chomni twikhai, Assam Rifle chomni twikhai chwng tabuk o jaga, auto syndicate, chini Mandai syndicate o chwng phai sopaijak. Hambai.